Miwi ia lea tua le tama le alu le anganga pa ia mali e pule wa faafeta itele wa matangofi e loa lofa sili sili ese le salamo walau sila fiaina wa au mailea momoli ai lo vinga e se lau male tulu le salamo atavita e faita wina mai le mua mua e o i le lima lo wanga ya e faamanu atu ia e owa foi o tonu ia te au whaamanu atu ilo na sua whapaia lo wanga ia e whaamanu atu ia aua fui ne ingano se mea e tasi o ana mea alofu le whamangaloina ua mi o le anga uma o le whaamalo le whaapaleina o e le alofa Haleluia ma le alofa muti vale le malie ailo umana o i mea lele fa'afou o tau lea lea a pei o lea e tō o le fa'afou o tau lea lea a pei mamaru oe vi ia le tupu o vi ia le atua o le whamau Yahweh o i oma le leo ma moe le lei o ia e le aise mea o te matimai atua o lo tupu o le sili ese e foi a te oe le langi ma le lalo langi
So atu tuli vai uma matau tau e lau faiva. Hallelujah. E mamanu oe, sili ese oe. E pa i oe. Mai le vavau e oi le whavavau. O lo papa malo olo. O lo talita. O lo tamau ainga malo oa. O la mea fai tupe. Hallelujah. Le aise mea u te matiwai na te abea u le mea o iei le wa mua e ta o toai. Esi mai whainga tāmati ngā. A o oe le li i e o lo umanu a papa i o vai. Hallelujah. Tu mau ia te oe le vi inga le whamanu ma le whaneta. Whaftai le nei tai au fo. Whaftai lau tau singa ia te i mātou. Whaftai lau upu, whaftai le nganga pa ia, whaftai le manolo toto. Sa sau mai mau fiufi mai ia te i mātou leli. Whaftai a ngelo le langi, au mai le langi le leo ngama le leo ma le pō. A o mātou tātitia i o mātou moe. Whaftai tamā. E ala ia Iesu ke rusu whamangalo so mātou se ma so mātou aleo. Talo mo ainga o penga te whailangi o ilama so stasi. Rona ainga o eise mai whamalo lo i le whato atua le suafa o Iesu ke rusu. Anga le lei upenga te whailangi. Ma naba atu oe ma pai atu oe mwha. Manui atu le li i so stafa o anga iai. Hallelujah, praise God. Ia ilo wanga lelei. Mātou talo i lau upu. Hallelujah, so ani mai. Penga te whailangi ma le maftanga lau whana. Presepa i tiperia. Hanga lelei oe lo mātou tama. Mātou wala au i lau fio. Ia ilo manui ia le pa. Ia lau fio i lea taimi ma lea taimi. Vi ia le suafa o lea tua le tama. Lea tua le alo ma lea tua lea nganga pa ia. Ona o Iesu. Amen. Hallelujah. Ia whatalofa isi o tatou wainga, talofa lava. Malei fomaia, malei whangunga le lei, le ainga o le whatotua. Malo le soifua ai lau maua, i whamanuianga le atua i le nei lava tae au. Ia le ali, praise God. Glory, ia whatalofa atu. Marita Christian, talofa Hawaii, talofa la inga le mai Hawaii vi, ia le li. Praise God, ia whatalofa atu foi. Ia ese moe, talofa ese moe, ia talofa ele so au ona ia J. Jimmy Brown Williamu. Ni ia le li, tala le mailo, talofa. Fea ana e lupe matasila o malo le soifua. Manu pepe motu vi ia le atua, ma lo le soifua whaftai mo le whatalofa le nei tae au, le ainga le mai Hawaii vi ia le alii. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Glory, glory. Mana ia le nei tae au, palasina i wanga ia peye. Ai whaftai le ini se matangi whanei na o wanga. Ia, ia i teimi e marolosi ai e fo i teimi e pe atu a pe ia pe fo i o nei tae au le vo vai atu a pe atu le timu ia e o whamanu ianga ia le atu o le soifua mo tata ora saito o talofa mo sangari ia le li whamanu ianga le atu o le soifua mo tata wola o tata iai hallelujah ile nei fo i vai tau o le olanga ia o Ata lofa i so se tasi ia o hafo ini whita mani whaita i tono a inga. Ia o malanga fo el maliu ma leo ti te leo taimi ia tātou te le whain tātou tāo fia a. Ia le whain tātou alo e se aina al palme tātou te whaaftai i le atua. Whaaftai wa ves tangata o a inga. A e tū tangata e tō tele. Ia tātou te iloa o le ala o le lolong iuma. So se a inga e le se a inga e le
ele yele wala awole ele ile taimi male taimi. Glenn Gamble. Oh, talo. Good morning and good evening, good afternoon. Hallelujah. Welcome you in the name of Jesus Christ. Esemoe malole soifua ni yaleli. Ya alofa tele ile ainga le tatu ti ile konlito mtau petolu luar konlito mtau petolu. Yala wo o maile ile afu. Liti ye ile tulanga le ole. O le tong fo tangata su e ile apostole winga i tus pasi po ia pena ai. Ia le li. Pio me Yesu su el tino ai Yesu su el mete mo ile langi male ola fa wa tele mo se fa ola tanga i su engos fa fi au le poto mo nga ka mai po fengion kus pasia ye ni vai nga sa vai ko li toa na ala tus pa ia ma fa ilo mai ina ia fa malo sia ilo so i fu mo lo langa lupe and faith ta lo fa ni ia le to le tao so i forma nuia malangi e maanga le atu le atua. Ioe, peo le tatu te ia ile. Tulang fo ia eva aile me ola ilo wanganga. Ia e maise te mile tus pa ia leu tau toma. Leo se te mitatu esu en faifi au po poto po le leimas faifi au poto le leimas faifi au watamai. Na al paun me ale egle fa au unga ilunga le faifi au. Ia ole se mea fale tonu na tatu te le fa pe tatu te fai eise me ta ustau fale anga. Po se ma ai mawala loa wa tato ia la to yo tato hallelujah o fai tato ma o na le tua ia fo le melea e va ai mawala lo le fai xa wa me sa me yo le o nga male le o tu spas pe la mele tu pu ya con nicho o mai con nicho hallelujah fat ia paulo o le feme ele me fai no mato fai se me pa fai ele mai le tu awa ele me fai pe ana o i mato ona mana tu na tu se me pe se ina ya mato pe o me le mo ki ko va yo le fati e tu me fai ya ista mata no fai fa pena o me e ma fa ya i ma ya toso il fa to tuanga ma ya toso ile me la mana o il tangata tu se toso il fa to tuanga o tangata totas ai lo toso i se fa to tuanga hallelujah hallelujah. Oh, praise God, in mea mai le ailo to soa ele mea lai, a mai ele atua ia te o tau mōmai. O tātou o tō fusia i tātou ele mai se tai tai. O le tai a le tai o le lotu mōle. Hallelujah, namlo ulu, tālofa latu si o sivi i ale li sina pōtini, o i tālofa sina. Ma lor soifua, i alofa atu ia matiu male ainga i pēteli. Hallelujah, sola susta, tālofa fōu le leisi wau. Hallelujah, vi aleli. Ma fitos. Talofa ilang sungai ni. Le au na le tua i ele malonga lue ia vai unga. Ia lo fate ia tu si fatua vi aleli. Manu ia le malei fo mai le nei au ma ala I whangunga le lei ia manu ia foi le alo atu munga lue ka whatino I le ataibi ma le ataibi ia lofa te le atu tātou ainga I mai telefone mo praise God ia mo lau sunga muna ai pio le au te tala noa nga ele nga vai o tangata I le poto ma le ata mai ele fa pena tātou le whanongo foi whanongo I le upule le fai upule li malua koni tom tau peto a waele mafai pe ana o I mātou ona mana tu natu I se mea. Rio se me fai manga ku ngako fa pe ia folo ai kaka no e tele e fai se mea e mana ia le upole tai ia le si tai ina no fai mai falongo tal no io e to tele o fo fa tai me ia fai le lo ku mako wa o le tai e ka ia o ku le me mai le atua. Ale quero foi la foi ma tai na ekalesia tai le ekalesia le mela ma o que falo fo fa kai me e fai atu orta va che voi si le fa malo si te vuoi lo to fa malo si na tai ele ole anga ole atu ole ya ke oi e se a fa manu ya ma fa tua o tu ele tu sa ta fa tua e se foi le meu amai ele atu ia tau e tau mo fa ia I manga ia ile ekalesia ai te le alu fu fa tai
e te whataitai mea ia whapena ia o ala le la unga whaifia umale leo le whaifia ua whakai kai e sika wa pio le mana o ngana whaifia e le la unga kwa wa ya fo whakai kai a whaona ki whanonga mai la unga lo ke la unga e mangu ia i lo loko ia anua ko e la unga ai ke le mwhainga e la unga i upua i o ke la unga langa ese al mele ma e mwhainga e la unga na la unga e ese le avenga e au mai e le atua e te mumoli e whia le ala e whamai paulo au wae le mawhai pe ana o i mātou o na manatu natu i se mea pe i se ina ia i mātou o le whamai paulo pe se mea mako o mea e lo se mea le atua a o le atua e mawhai ai i mātou a le whamai runga atua le whai o le mata au pure lua whamai o i mātou o le manongi o le nanamu i mātou i a keriso e ala nga maua le maftanga fia ma le fisota inga ma ainga matangata mai lato mona o le manongi o Yesu Keriso. It not belongs to us, it belongs to Jesus Christ. That is the presence. Hallelujah. And the anointing of the Holy Spirit. O le whaunga na le anganga pa ia ese i tangata umata te whanonga fo. Pe ia no whatu i le telo te mea o nei na la unga mika. Pe la unga iona. Pela unga Hosea, ka o kangi la unga a, le foling mai wa ele lo po fers, le kalas anga sao, no, e sao uma. A le ese na tu spaia, o le ese na o le pai o le atua le fatua tua le tatala mai le winga ya yona malanga sola, sa woso mai le mea kami mai le kanga, ese uma, fa matalanga aia. O le upu le atua le fau le fale o le atua o i fale o le atua o i tato so se mea fo i le ala unga se fai ke la ngonga i le taua i le oa i le tamau a inga e te inu ai haleluia e te fia ma e malia ia le nfa mai lea o ia fo ina sauni i mātou ia tatau o na whaima au no le whianga inga fo e lo se whianga inga kuwai le mele kapu ke iai. Hallelujah. Praise God. O tato o au na o le whianga inga fo. We are in a new generation, new covenant. Hallelujah. New generation, new covenant, new testament. Hallelujah. Lono winga e fo mea o mai a tato te iai. Tato te whalongo o le fo la lea. Tato te le iai le tu la fono. Hallelujah. Praise God. O Yesu Keriso le tu la fono le au tu le o mea uma o Yesu Keriso ma Yesu lua mea o le alofa ile atua ilo loto ato o mlo ngangato lua alofa ilo le lua te tua o ye pe o e fa lo malai le anga o nei mea uma na fa to pu Keriso fa ta un wina e Keriso ile alofa o lo na alofa ilo na tamana fa pe mai e au wina mai le tama e tu imo momo le ulo ngata le na sawa Yesu ia malepe le uro ngata le wama ava i mai atu e wo fefe satan ai sela ma wi ake o le pule male na fefe ya yop wo fiu e fa ya fa inga ya yop e fa pena ya atu e sili ya te tato le anga wa fio mai le anga pa ya abide with us wa tato fusi wa tato fatastasi male anga pa ya ile te e fa pe mal tusi le fa mai na tō fiai i tātou e whaima au na o le tala lele. I ale e whamanatu mai ai paulo ia karatia, e le maita ngatalo uvala awina. Wana whai o te whawhia pe ia te auto, ia te auko karatia. Ia po wa whai fua au na le atua. La ngai a ngā mai ia au wharasai o mana au tusi upu whawhia tangata e mawai lako ukope. E le se... Ele se pengle mele. Ele se ngalu ngale tato tio su e tato tupe. Ai tau via i tato wele atua. Io esel mana ia ai famanu via tato umana no me tau via i tato wele atua. So se mea. Hallelujah. Ala fa i malita au e ye tinga ye ke oli au ile. Umala umaftanga tatalo. Saul pokala me o le tutu lima le afi, alu waku le maluta yao, alu watu le aimainu, alu watu foi, hallelujah, praise God, mana yo le mana von ngaluenga, alu watu le taulanga fole angongoa, iyo polo kalame la itutonu le,
I te tonu I le tātou pōkala mea, ia e maise fo I le hanu anō ai, e le na o I tātou se upena ta whailang. E ai fo I au auna I nisi vaenga o le maaola, io nisi au auna e tātou te whanongolongo a. Io e whapena le whelanu lanu a ia e pe o leo talo au lana o me le latu I the global kingdom. Ia le atu. Praise God. Mi ia le ali. Ole mai lea, hallelujah. Iong foi tatou fasoa I mo tatou. Ele se falia linga va pe pofena o ngai wal mele le te tuli ai tusilia. Ole fai mai ole tau mo fai mai tangata pofena o ngai Paulo. Ioi. Le mai Paulo fai po mo o to la o ko ese mele le ya ki o go. Ama to amata e ona taulele mato ya te mato. Io fakau kau kus pasi mak fai lo aku le se kala ele fa le kingo. Ele kau kus pas fa pe ko singa mai kakano. E mana o to sina o le nganga pa ia. Ia ile nganga pa ia te ina I tato uma ile te mi male te tato te malo lo simo tato fia mo tato baba ai fatasi I fa manu yanga ale atua. Hallelujah. Ia le Praise God. Ia fa mai lola ia lo se vai ngol fa pule muli o le vai pule ono. Fa mai fianga fo ele o le tusi. Ele o le tula fono ele o le fianga tuai le kala ngoma ele o le tusi. Fa I pule a wa ele o le tusi. A wa ya le tusi e fasioti. Ele o le tusi a o le anganga. A wa e a le tusi e fasioti. A e a le anganga e faolo. So se taimia e te talano I le nganga pa ia o le talano I le ola. Ar taimia talano I tu la fona kalango le oki. Tango tu la fona te no fosalai. Ai sori aro ku la fona wa. Io. Ai le nganga lo. O tangata fa le nganga. Wale fa mai na me mo fa mai na oi. Fa mai na tatu maua I fa mai Paulo te le manatu wa maua. Ai o te tamo e puno wai. Tamo e puno wai iho ia lele ina ia fa manu yanga le atua ile ataimi male ataimi fa atalo hotla inga mose right talo vo I male lo sakuresa talo fa bi ia lele nei tau ia America ai Waikiki ia po tonu Hawaii la inga le Hawaii bi ia le atua fa talo fo ina yo inga tutuila Amerika ia ma tono Hawaii talofa ngata foi le Australia ma New Zealand te le ainga o te roi lo leina Paulo tangata lo te lo le anga I mai ia to te le ho I le ua mo I lunga I Marita Crichton talofa ia manisi ua vai atu o te lo mai do le ia se vanga na tini le mai peteli tine o sina pojin ia le tua o melo le fa mai e ale tusi e fasioti ai ale nganga e fa la le wingo ia me so stay mi asata ia tu la fono le oti wa foi le tala ina mai ai o e te sori ro tu la fono e oti ai ale nganga praise God safa per pale le tua io na por vai tala na Paulo ia hallelujah o le tala na al tusi nga luenga hallelujah tala no ia Paulo ia kalesia a Galatia I kalesia e tonga teipe o lusa I konio mai sa fa pale le atu o teime o vai io a teime le utato ia ele koe fa pale le atu ele o te sa fo ile atu ia te talo fa tel mai le atu peta te atu fafta ia tu peta te atu ma tu le vi inga peta te fato ese atu me ai o te lo me te tele ai e tolu tate o ile ate mi male ate o lo fa tali mai ile atu po le atu po ela tu te vivi po ela tu te faftai po la tu te fato ese vai selmana ia le o le aso mana o mana e fa tali mai ile atu ele tu saule tu ia tu la e o le atu fa manu ia mai atu ai le fa pe le anu no pa le atu tu fa mai ni mea la o ia te tato me o mai ala le te inga le nganga pa ia o lo fia vai mai le tu el fana po tu I lunga tu ia te ia fafta tamba e mo ne tai au fo
ia tama fatu ese atu fo io fa pena tama no fa mai fa ma fa mai le ai ngola fa na uoti ia le ankole anti si la mia fa pena ia le fa fo mai le atu e fa fo mai le atu o le mela na ta wa le tusi ale nganga e fa ola so se me wata ia ile ta inga le nganga pa ia o ia o se upu fa lai au mo se upu e fa ola ia fa malosi mai le fa pule fitu ai a fa isa fa pe ale mamalu o le saurina o mai ai le oti na tongi ai i matusi i ma ai i mata itusi i ma ua le mawhai ai le whanaunga Israel ona pula toa i fonga o Mose ona o le pupula o ona fonga o le pupula lea e wha umatia awa e le wha o le pupula e wha umatia le pula le ngai e le whianga inga tuai le sauma Mose le pula mai a mio le ngaka ngaka le ba le pupula o le atua ma le pula CCS e le ngaka i wha umki ai o fo ia Mose i ele i o Mose ia o le mea o stala fata o to le mea o le leo o Mose ile nu o le folfolanga o le ata o tu la fono e sau o le ata o Mose o le ata na o tu la fono sau Mose ma le ila wa o le atitilo ma le babai sau Mose ma le tu la fono sau tu i o ftai ma le fa tu sia kalatia sau le o Mose ma le tu la fono sau tu ma le pito la tai mai tato o le ata to la sia tu le nu o le folfolanga tato te le o ma le tu la fono i tono le nu o le folfolanga i ia le li aia le tato te o le tau a fale no ai ko ngore ngu kau ma kwa ova kau ai kau o ma kwa marosi i ia le li o le ata o Mose o le ata o tu la fono e ngata i o haleluya a na tai mai tato i ia le li fasino sino fa ton folau mai lau sa balinga tau te ola e lo tato wola tu la fono tato mato auange i tau mai o tato mato tu la fono au ke ngoi e ka mai lo langa ngoi de fongo le sia inga penga ngoi le penkala le skama ke o e makwa ma ingiro pa u lo kwa ma aisa wa ka bale ai lai lo tau bale ai fa pena tau bale ta mai fa pena tau bale o le tu pa tato a tato o mai nei la ya ke riso o le nu le leima le nu o le folofola haleluya o le nu ele e te le mativa ai fa o ina yo te lo le ia le mese le ka fa ya o le fa ya te lo le leima fa tupu mas fa tele ni ia le li le me le ka fa o le fa ya ni ia le li so va fo mo fa po fitu ai a fa isa fa pere mamalu le sauninga wa nga mamalu sauninga sa ile fianga inga tuai mea uma sa aya se fa lo ngala fa ipule van ele matua sili e ale mamalu o le sauninga o mai ile nga o sili ale me o mai ile nga a fa ina sili le mamalu e ba ai kanga ai sa le popole ai sa le popole kanga ele sili e ale mamalu haleluya o tau mai ele nga pa ia ta mai ele nga kelo va ya ku ile nga pa ia aya o le fa malosi mai fa manatu ma tu mo busu mai ile nga pa ia imele alu ese run away yo au ete tu ina ete manu ai au ete no foi au ete fa longo ina tala tinga yo taringa tinga ai lo loto ma mafati pa benga iska ka o fu fa longo mana ia fa longo me fa longo ma tau tala fu se me era ka ko fa e pe fa un pe mo me tala o il fono fa pule mana ia fa longo tata te fa longo e manatu e se mana ia o lele e manatu te fa longo ai o so fa i mai le HRPP i me la to te fa manatu mai ia e kali ko fo i malo ka hau lele e fo i mi tangata tau tala so o mantangata ia langa o fai pule o lai fa la ko mangako i mea uma mana ia fa longo le fon fetalai il tata ingore fono ma me uma se po me na lo no fono se me le te ulo lo ta ka kala fo ia se no kai se fa longo ka ka la mana o tato nga ia kali ma ia nga o me le kali ma nga o me le sa ni me le alfa abalbalei ar ka ko fa abalbalei
Walang kakau leo fai pule o kakau fa ka gele a nga fakia le. Ale ya tangata la o tofia io. Ia leli. Ele le ile tu praise God. Sena mana io tato io mana e pe afai tato te fa longo I fa to lungo le upo le atua. Te fa mai ele silia e la na mamalu le saulinga o mai ile ola. Ya le tato te fa tamana. Te le tangata fa tamana. Faali alona fafia poto. Faali alona fafia ilo. Faali alona fafia ami o tonu. Aele o savalia na upu. Ele o le upu ma le ngutu. A o le malosi. O le talala mapa ule fa ia kone nito le kau te anga ia koi kusile a. O pe uma atu na tatu whanono. Lai tau pe whao mo mora kone nito le tano. Ele o le upu ma le ngutu. Ele ngā le malosi o le launga, ale mga onga le whakingonga, ale malosi. Whatino, put in actions. Hallelujah. Ia, o mai le whai upure aia, o le iwa, a wā awhai sama malu le sauninga no, o mai ai le whasala. E matua sili lava, ona ma malu o le sauninga, o mai ai le amiotonu. Lea ngā le, amiotonu le utato iai. Ta ele stato o amiotonu. Au pata o amiotonu ina I tātou ono le toto Iesu Keriso. Roma ilon tau pe lima anu whai upo e iwa. Tau amiotonu ina I tātou. Whai upo e vanu a wau maliu Keriso masuio I tātou ao tātou wanga sala pea. Elis kako amio le a ua maliu Keriso ala kau ki angsa. Ele I wha pesa I longa e tu tātou wanga sala whako a maliu Keriso. Io le almela maliu e Keriso. Na alana maliu Keriso le tongi ina o tātou wanga sala. Na ala na maliu Keriso ona le totongi ina o tātou wangsala. Ni ia leli. Bo maliu Keriso masui o I tātou aringi ia kau ke whai ale angasala. Pa mon lo uso. Au ngani ate o le suafa manu malo Iesu Keriso. Fo I mai ai Iesu e maua ai le ola tanga I le loto le mafufau ato mo tātou wangsala. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. A fai fo I sa mamalu le mea e wha umatia. E matua sili le mamalu o le mea tu mau. Yo le mea sa wha umatia. O le almea sa wha umatia o le tu la fono. A almea tu mau. Iesu Keriso ma le nganga pa ia. Au mai atu o le mea le nganga. Puta o le taimi o le nganga pa ia. We are in a new generation. We are in a generation of fulfillment. Watai ei nei le au ngā tupulanga o le wha o le whaatoina o mea uma, ma le whaataunu uina o mea uma. O so le karo whainga I ka ngaka ia ungusai mei fo ile le ise I ta o nei tangata ia ua tātou mafuta nita ao se ata le tuwala ta laufa o se ta laufa lau sunga le wawenga inga ta laufa e sunga le wauna peo laki a wau ta laufa ilo uso laufa tele atu vi ia le li sale sio tofa mau talofa o se talofa tamale mai America Samoa Anthony Tanuasa talofa alofa tule ainga mi ialeli aftai vai au vi ialeli solo susta ni ialeli angaleli le tu a praise God yeah afai fo isama malu me le mea e fa umatia e matua sili le mamalu o le mea tu mau e ke se lo lau me I kongo farfta fai si se lo fa kingo ingo tu la fono ya ai olpi anapi olpi na sta mai pi e ki oki ai wow ina tau ai oi ma io ser matautia ai ar fe ngale te ngale hallelujah ole fe ngai sili ona mama ata ya ile taita ingale nganga pai e tate fato e se te lo te mine se ta fa I uma so fa I uma se tala no fo pe te lo ala sa pole ala fa ilo ai tate fa pata mani se la fa I uma fa mangalo mai au fo la talo atama fa mo le fa mangalo mai te se la ta fa I vi alele ele tu ole nei fa mo ona ua ya te matou le nei fa moe matou te matu wa fa alitino ai le pei o mose na tu e ia le ufiu ona fonga ina ia le mafai ona pulatoa ai o le whanaunga Israelu I le unga o le pupula ua wha umatia. Vai la sa kule me maka o mose.
ele mawhainga vai, ele ngui maka omose, o leo fiofi. Haleluia. Pea anu mose ile atu, e kule mei maka. Haleluia. Ele popole akangaka ele uska ya akangaka ele anga. Aya oi. Wa esa wete alo e popula atu o mata fale anga. E te ilo amu ia e loto mamana to te ilo le to ngapo anga ka ilo kula kwa ka ko pe kalo ele mamale loko. Ke le fo mai leo tala tu se isaia. E ke kalo kwa e umar ku o le atu. Nei fe mai ala matanga tu sina isaia. O le ngu le mafofau o kausia ngu wa peo le tulanga le tanga te foi ale. Haleluya. Wai lo le pobile me fanga ina i wai lo le asini le tanga te fanga ya te ala ngu i makwa mi o pua yo le winga le. O le matauti o le ia il tu la fono sa tai ai. Ma le fai lo ngole oti ai ala manga o alu le oki. Ai fa lo ngofo. Ano ngoi po mai o le nu nei wa mai wai lo le pobile me fanga ke la kwa ma e lo le leia la le pobile ka ngaka fanga le leia mal povi marka ka la ku falilia ke ba ka ko mai ba le povi e a ele ba be sua o e taia o ni forpo io e fa le tonu e o volo la ku kala mai e karpo ai ba ai mai lo le povi lo le leia le povi tanga wa la tulu por ngol povi o laki por ngol povi o pusi por ngol povi somu e lu mai le uru le povi masa ke la kwa e pa ai la tu oka se fia fa lo nga la ngona e lo leo ata la Yesu e fa lo ngo mamo ile leo io me uma e fa lo ngo le la te la ngona e feelinga ia le tautia o le atua le yati oi pena tanga ta uma e fia a fa yo le fa me tus pa yo o a me la wane ai ma feinu ai a wai ta tau le fainga alu ngalo na tau a ka ko la ka ke le anga ka ko fainga alu ngalo lo ba me le anga yo fo ya ke le ofisa a fa ya o ma fa u pe ki fia pa u ka ngaka ale ingo ke ko a kafe me le super ka ke wa na solo lo bisu ale ingo ka ngaka ya o e mo maka le ba i tanga te le ni sa mo le training o ka ngaka ya oi ele se a o mangia le o fa kumu fa pala ko ni mea e ala go o atu no lai fa fosili atu tutongi o tangata ia fa inga winga leipa ia le winga la tala e mana ia tutongi a ngai kanga ka ngai ia ele la se pela fali ele nga e alu ki fa inga winga ia se ia manguia kampangi manguia ngalwenga manguia malo manguia foi lo a ela tu la mau matai te la tu mau matai baba mai wa ingo mai aka ka yo ma ke mo la pete alfa pengi ya ko ma ke fasia ke va pe ke fia poco ka kala sa va ka ala sin mai ake o ke no mai o la li oli e ke lo palang ke fisi ke ba me can I help you ka vi sole ka ke musu ka ke se ban fa lo ele face ka fa ka can I help you? Sole fica. O meu sosan, o meu semea. O kako vai maka. Ia la yole, sel la yole. Yo, ali si me penga ngor ka enga ke le ro inga le mele ka o mai po fele me e mo vai le ala fa mai. La yole, ka o la yole, le lo enga ke lo fo. Bartelena, telo se vingo. Mana yole fale o lo le ile yamato o feng. Le mafaina mai fafu man matou ainga ele tu ua se tu pe se tangata e sau fai ma fa kau kangor ki pusa kamo e halu ave o ta vale ia e kango ala ya matou ainga ia po au fo i pala matou ainga ia sau fo fa na we baba ia la fa na we be uma ina io la to tu po maula ia lo fa ma ia ngalele aya o fo le kalesia ai nei tangata la le ese ale au ka ai au o fa pui o mai ka ko le fa fa ko wa ki inga vale
Tuma su e tupe anko, e loa ina le tangata, e matua ma ia la no fono for politito. Anga le lei maleanga alofo taulanga whapea e fia mai eile atua. Le kako ke sauninga la le ale anganga. Sauninga le whale anganga. Olea, e ka umai ele anganga le me tatou te soifua maolai. Alofa atu i outu a oi au e malaka. Ioi. Ia le atu alu lunga le pasi e mo e tongi uma tatou pasa se le pasi. Ai ele tu maleanga sa mo le whaalo alo. Sili akule malo si o le whaalo alo. Whaalo na ele meta ole eu mai ole alofa tu no ole tu i tonu ya se oi. Nai lolo mana ole sili akule malo singa i lolo kupe. Polato tongi o lo pasa se ale te tu. Aor tangata le te whaalo alo e. Walene le tangata le se mele le ia tu kai whaftai la vata li wabakul whafkai ake oe. Batul whaftai ia te ai. Se walunga malo le soi fua il nei tai au. Via le lau tatu wo mai. Wo o nei ona po. O lo o iei lava le ufiu o lato loto pe af. Faita wina mose. Ia. Akalango ia mose al meu fufi. O le tu la fono. Aleluia. Le pefatu sau mose ma tu la fono. O mose o le ata le tu la fono kai me ka ko la fono mai lo i kalila ia. Not kalila ia. Ioritana. Le la kolosi le nu. O le new generation le ufa wa la pasi le oritan. New generation le waka ele le oritan fa unga le nganga pai. Na le wata ita yatu ele a o le vi inga. Ele pu. Tau le tawa i Eriko a makava i le vi inga. O le mana le mai le langi. O le vi inga o le mana mai le langi. Io ne taita yatu. New generation. Hallelujah. La le wanga yatu mea fou. Kirikala o le amatanga fou. Ka umomua e kirikala ka penga fai le campo isi mea toi fa fou pero to menga ia pole. Male ingor pa se kale no fai uma i kirikala o se amatanga fou. O le ni wia le ko kongo ngu fuka ka ngu i le nu o le fo kirikala na momo tau nu ia. Ia le papene ia te tatu ia i sau ningo tala lele. Pai la tatu te tau ua mose la ka ole ufufi o ka komaka. Te ele me fai ele nu. Ole mai afa mai fa mai mose. Fai mai mose afa tu Yesu le me afa mai. Fai mai mose. Me silfio ye mose. Ele o mai mose. Ole ata ele va pela ele o taulia mose. Ole ata fa mani. Ole ata ya ole tu la fono e tai oi. E kele ka ia o skula fono. O tangata fa le ngana. Hallelujah. Watai oi le talio keriso. Le tu la fono sili fa le ngana. O le whātaunu wina o le tūla whono a le atua. Ba ia keriso. Ba ai atu ia keriso. Hallelujah. Praise God. E perunta apu suma lua no whai upu e lua na tano mai o. Ngā mea umai ake kakawa ia e wā. Ba ai atu ia keriso. Focus to Jesus. Ia le li whape mara rebulismo. A wā o mai nei ona pō o lo ia i lava le ufiufi i o tātou lo ia. Awha ia o le la ele o malama o fiufi o tato loto ka ke le o malama ile fa o tanga le ke o lai mo ele ko fa mo karos fa fa pe ka kalo ai so tai o male atua pe no fa tse o fe ringa tuai no ya mose ile atua ya mose le middleman. Hallelujah. Io ai altai mi o fe ringa fo ua matatala, ua tatala le ia pui o le tino keriso. Nea na male peilunga sa tau. Ua tatala, ua abanoa oe. Aisia, e te ulu fale le mesile pe oi au. Oi ka ua kanga sala. Ua ufa ulu fale. Ona ua le suafa o Yesu keriso. Ua e ulu fale ma le suafa o Yesu. Ke le alu fue se ingo se kalesia. Peter papeo matou ni eta watu le kalesia le matou te iai. Io le kalesia nei io ka uleam no suafo ye that's the only one name and the way, the truth and the life. Ia le pawana suaf e pa ia e fa pa ia ina o e fa pa ia ina i ta wala tau tala la wa mi o ame
Kei fe kau ke kari e ai mai. E fa plata ni fari so ongo. E te ilo le al fari e le fkau. E te ilo fo ile ata. Io le ata e tupu mai tono lo na loto le fia wa ia oe. Fia o to e tilo tangata lea. Hallelujah salu ha o ma. Ia le atu. Ele le. Sulu ono. Ai pita i. Pe ari liwi le li. Ona ave se ina i leo le ufi. E ufi be o tatou loto. Hallelujah. Ona tatou tele ma pe a ele talia Yesu. Once you accept Jesus as your personal Savior and your personal Lord, ua tatala lo loto wa iloa atu le manuia o letu. Ai a whai te alua malau e kalesia kau wha ai mai alau e kalesia wha ai akula e kalesia. Nothing. E ke le malama o e orka ngaka o le pongi sa o orka kau waso. O orka ngata te alu le pongi sa e se leo kakala lo loko. La e whai lo malo sim whai I lo ulo le kalesia wa ka umoi o le kalesia nga mua I fia o kahe au o le ke pongi sa. You are still in darkness. Nga le kala inga o le kalesia e ke le o kala ia le ala o le whaolotanga. You just preach out the gospel, the church, and the name of the church. You lift up the church. Awale eise Yesu o esikia. Hallelujah. You drop down the name of Jesus, but you lift up that chain. No wainga. O orkan kaoki. Kusai ke ola e ke oki. I ia leli. Fai pasu manifitu. O leli I fo I o le anganga ia. O le mea o ia I le anganga o leli. O ia I le saolotonga. Hallelujah. Where the Spirit of living God is. That is your freedom. O lo ia I le saolotonga ia te oi. Pea tatou selemanga I o le anganga o leli. Selemana I o le tatou sa ili le anganga o le atu. E selemana I o le tatou mafuta I le anganga o le atu o saolotonga. Freedom. O I tatou uma o lo vava ai tatou I le popula o le li ima o tatou mata. E le ufitia. Wali uai I tatou o fōlinga I ai. Nai le popula e o I le pupula. Nai le pupula e o I le pupula whapei o le ona maua ai maileli o ia o le anganga. O le anganga pa ia wa esa o loto ai. O le anganga pa ia wa osa o loto ai. O le anganga pa ia wa e pupula ai. Le whaina e ilo le atua. Ke le kangaka whamailau ke le ilo le pua le iwa ai le apua le. Hallelujah. Mana ia le tangata sa o loto na te ilo atu le atua. Amu ia e loto mama. Sa o loto e va ai pupula o le lila. Ngai mo ia pupula mai kongoro. Amu le sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Le nei ua o sa o loto. Sa o sai tia. Le nei ua o sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Koe whalongo. Sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Le nei ua o sa o loto. Sa o sai tia. Le nei ua o sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Sa o loto. Free, free, free. Now I was so free. Once I was lost, but now I am free. Whoa! Free, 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 free. Once I am so free. Once I was lost, but now I am free. Free, free. Sauloto, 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 Sauloto. Le nei ua o Sauloto. Sa o sai tia, le nei ua o Sauloto. Sauloto, Sauloto, Sauloto. Le nganga o le atua e te Sauloto ai. O le nganga o le atua na te whamanatunia ia te oe mana tala ina ia te o le tangata ingo ia Yesu Keriso. O i ole mata upole ola. Le whaelo ia te oe. Hallelujah. A whai te saoloto na o le kalesia e te leo saoloto ia Yesu. A whai te saoloto na o tu pe te leo saoloto ia Yesu.
A whaia te sa oloto ono alopoto e tele o ia Yesu. A whaia te sa oloto ono aloto mauainga e tele o ia Yesu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Once I was lost, but now I am free. Free, free, free. Tama. E ala I suafo Yesu ke riso o mātou sa oloto ai. O le suafa le mātou tala. Ina le neita eau, ngata whale whasoa le neita eau. Ia ilo manuia mo le whasa olotonga o utangata. Talo fo upenga ta whailangi. Alu male afi. Alu male mana le fe au o lautala le leile neita eau. Tutuli male afi. Pasi atu ile atangata. Pasi atu ile uso. Pasi ile atu ofilo. Pasi iyo mātou. Ai ngā mātou o mai masa. Ina ia whaingo fie le fe au o lautala le. Vi ia lau suafa. Fo ile vi inga ia te oimea uma le neita eau. Tailo mafuta mai a nganga pa ia. I umea umai lovi inga tama le ano malea nganga pa ia. Fata ua aia te imatou wana o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia leli. Anga leile atua ia te o ni wanga. Nas wha ua upele tātou polo ka lame i le au auli o le tutu lima le afi. Sui atu fo i sesi fuala au. Ia po sesi fo i tātou whalongolongo le afi o pa ia le atu o la ofisili. O le fisili matai. O le whai atu o le fisili. Ia e tali mai po a. Ia e pe folo kua fo i lunga. Hallelujah, o le tātou polo ka lame le tātou te iai. Hallelujah, ia le fisili matali. Tali tono le tuspa ia. Ia mau. Anga le mai le atua tātou te inu mia se fuala au le o ulitu. E ala ile ai mainu. E mamao le ala. Whamunu ia le atua ia te oe. God bless you, ona Yesu. Amen, amen.